Aquí en la Hacienda de Los Santos hay también un teatro y es el que está allá en la parte de atrás, en la pared de piedra que ustedes observan. Y quiero comentarles que año con año el Festival Alfonso Ortiz Tirado reconoce al maestro o maestra sonorense. Ahora le toca a Maribel Ferrales recibir este merecido reconocimiento. Llegó algún día de La Habana, Cuba, y se instaló aquí en Sonora. Ahora es maestra de tiempo completo en la Universidad de Sonora y directora del coro de esta alma mater. Esta noche, el gobierno del estado de Sonora reconoce a la maestra Maribel Ferrales como maestro sonorense. Y en este momento pedimos a la licenciada Poli Coronel que haga entrega de la placa correspondiente. La Maribel, que salió a finales de enero de 1995 en un avión hacia, primeramente, la capital de México, al DF, e inmediatamente en una corta escala hacia una ciudad desconocida para mí, Hermosillo. Fue una Maribel que llevaba una maleta llena de libros, casi no ropa, libros. ¿Por qué? Porque yo había tomado la decisión de establecerme en un lugar donde pudiera estar mi hija, que yo tenía una niña de 1 año, y donde pudiéramos comenzar la familia. Entonces fue una maleta llena de libros con un buen signo de interrogación, porque busqué en el mapa, pero no tenía absolutamente ninguna información del norte del país. Entonces llegué a Obregón. Me recogió pues las personas del Instituto Sonorense de Cultura en aquel momento, carretera que era interminable para mí, no veía nada para ningún lado. ¿Dónde me llevan?, decía. Después llegué a Álamos y vi otra villa española, igualita que la que yo había nacido. Para mí eso fue muy bonito. Y después una propuesta de trabajo para enseñar. Exactamente, para comenzar la enseñanza del canto lírico en esta tierra. Y a partir de ahí ha sido un camino inesperado para mí. Y si la vida fuera una maleta, ¿qué cargarías ahora en esa maleta? Primeramente pondría la fe y la esperanza. ¿Por qué? Porque esa es la que te ayuda a salir adelante. Eso venía en esa maleta, no solo libros. Eso también vendría. Ahorita pondría, yo cargué en la maleta con una niña. Ahorita pondría a los 3, los otros 2 que me dio Sonora, mis 3 tesoros. Pondría a toda mi familia, los que están y los que no están, porque esos van cargados en la fe y la esperanza, y los demás estarían ahí conmigo, mi esposo, mis padres, mi abuela, mi hermano, toda la familia, porque yo considero familia a quien cruza también la puerta de mi aula y la persona con quien puedo cruzar una sonrisa y una mirada. Entonces todo eso estaría. Creo que sería una maleta grande, pero que sería lo suficientemente flexible para dar cabida. ¿Y crees que tomarías maletas para dejar Sonora y probar suerte en otra parte? No. Eso... Yo, en junio del 2000, esa puerta dije, esa sí no la voy a abrir, esa suerte no la voy a probar, y esa maleta, no. Este barco llegó a puerto, llegó a un buen puerto y aquí se va a quedar. Entonces, la cubana de origen es ahora sonorense. Completamente, 100%, de corazón, de alma, de cuerpo y de todo.